Әнғәм Атнабаев. Көтәләр. Ирҙәр юлға, һуғыш яланына, беҙ ҡайтырбыҙ, тиеп китәләр. Ә ҡатындар түҙемһеҙлек менән, түҙемлелек менән көтәләр. Тыны менән тартып алыр булып, ҡаш өҫтөнә ҡуйып ҡулдарын, уяу һалдат һымаҡ күҙәтәләр ирҙәренең киткән юлдарын. Көтәләр. Кистәр булһа тиҙерәк шәфәҡ батһын, юл яҡтыртып таңдар атһын тип, ҡыштар булһа тиҙерәк яҙҙар етһен, ҡырҡаҙҙары менән ҡайтһын тип. Юл буйында яңғыҙ ҡайын булып, тәрән йылға булып тын ғына, ғорур тауҙар булып тыйнаҡ ҡына. Тағы бер көн, берәр йыл ғына көтәләр. Мөғжизәгә өмөт итәләрме? Үлгәндәрҙе бит хатта көтәләр. Ҡайғыларҙы ағыштарға төрөп, йыл артынан йылдар үтәләр. Тол ҡатындар һаман көтәләр.